Ngasi amuk mayamgidamakta puduna laksariba Phungga wari asigi mamingdi Lukhrabi amagi Gadha Mayam. Mamangaida Chinada yamna singba naha oiriba lalonba nupa ama leirami. Mahak yamna thongna faba nupa ama oirami amasung mafum ayamba sinthungna koirami. Numidangda sorokki mataida leiba mithung sangda potharami amasung lut tauba huranbasingdagi ngakthoknaba makutta thangsang ama matam chuppada pairami. Nongmadi mahak yamna sangna chingthakta lakpadagi choktharami aduga magi gadha singdusu potlam khara wana puduna chatpada asum taptharaklami. Gadha singdu mangda chingduna lalonba nupaduna makhoi singdubu ahal oire asengba lamhangda thadokduna machinjak charaga pothahanba matam oire haiduna mathanda sonjarami. Adudagi ahal oiraba nupa ama ubadagi lalonba nupaduna khamlaga mahak arapa mafamdagi lakfada yamna chokthare aduga ahing yarekpa yaba mithung sangkhangbra hanglaklami. Ahalduna lambiduda makuthinduna ahawba sak insang su phangba Lukhrabi amagi chingyagi mithung sangama taklami. Adudagi ahalduda lalonba nupadugi choktharaba ahal oiraba gadha singdu mikup muk yenglaga hairai. Chingyang hairiba nupidu gadha su yonbani. Magi sak ensang dongna gadha singdusu maming jatbani. Madu tabada lalonba nupadu harauna ahaladubu thagatlamlaga hairiba mithung sangdu tamna laklami. Hairiba mithung sangsi akoibada fazana haikol leikon semduna yamna lu nanba mafam oirami. Nung thaba lambiduda gadha singduna chatpagi kadrakpa makhol thokpaduda thongdu hangdoraklaga harau tayama maithongi nupi ama thongjinduda leptuna khoithumnaraba khonjelda lalonba nupadubu taramna oklami. Nupiduna takduna gadha singdu lalonba nupaduna makhoigi thamfamda nungaina thambiramlaga maingana thanna thalaba phajana semlaba migi famfam kaduda changlaklami. Mi mayamna mafamduda hana sa thaktuna makhoina chatlubagi wari linaduna famduna leirami. Makhoi masen amaga sing fauduna maikei thungna amasung lam atai-ataida phanayam chatlurabasu hairiba mithungsing asengum nungaina fazana tauba mafam amata leite amasung Lukhrabi-duna thongba sa ensangdu ataiga manade yamna hawi adugumba amukta chadri haiduna ngangnarami. Asumna makhoi loina numidangi zara mabuk thanna charaga amonba mungana semba phamduna ngathaduna pothanaba matamduda Lukhrabi-duna gehuna semba kek puthokduna table da thamlami amasung lamkhoibasingduna harauna charami. Adubu naha oiriba lalonba nupadudi chokthamanduna mayam maraktagi tholaklaga phamung mayam thaba achauba kadugi matai ithang-thangba ama khallaga tumba changlami amasung mahak yamna thuna tumthakirami. Mana pung khara tumtharuraba matungda karigumba angakpa makhol amada mikap tholaktuna makhutta thangsang paiduna phamungdagi chongtharaklami. Atai misingdudi nungaina tumlami. Mahakna mikup muleptuna leibada sonthangnana hairiba khonjeldu amuk taraklami. Mithung sangduda huranba changla male khanduna tuminna chatlaga thongnaudagi mathangi kaduda yengbadadi nupi amagi saktam ubada mahak ngakmanduna maya karami. Nupiduna kangkhadagi achauba tarang ama chingthoktuna makhum hangdoklami. Mahakki masamdu marengbanda sandokduna thadoklami amasung nungsitna yeibada lindauna koipai pairami. Angakpi nupiduna thongnawlomda yengthorakpada lalonba nupadu kizaduna matung halami. Adudagi mahakna amuk hanjinduna yengbada Lukhrabi siyangdu oirambaduda ngaktuna thongnawdagi leitholaklami. Adubu nupidugi maithongduda phattabagi saklol ama pubaduda mahak karigi tawribano haiduna yenglami. Lukhrabi-duna upududagi apikpa ugi sakol ama ugi mi ama amasung apikpa langgol ama puthokduna luktharaga lalonba nupaduna taba phangdaba makai murum solami. Madudagi magi khonjeldu asum haugalakpaga loinana ugi
ꯃꯨꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯀꯥꯗꯨ ꯈꯣꯏꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯤ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯎꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯨꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯔꯨ ꯈꯨꯕꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯣꯛꯅ ꯁꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯒꯦꯍꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯃꯌꯣꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯀꯥꯗꯨ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩꯗꯨ ꯂꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯒꯦꯍꯨꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯁꯥꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯦꯟꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯗꯧꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯒꯙꯥꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯥꯗꯨ ꯒꯙꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯀꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯒꯙꯥ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯒꯦꯍꯨꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯈꯔ ꯌꯣꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯊꯨꯡꯁꯪꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯊꯨꯡꯁꯪꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯕꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯐ꯭ꯔꯤꯅ ꯍꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯝꯀꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕ ꯒꯦꯍꯨꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯒꯙꯥ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯧꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯥꯊ꯭ꯔ ꯂꯩꯅ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯕꯒꯦ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥ ꯂꯧꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ माꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯒꯦꯍꯨꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯨꯗ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯣꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯀꯦꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯒꯦꯍꯨꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯐꯖꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯒꯙꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯪꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯒꯙꯥꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯒꯙꯥ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯥꯖꯕ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯉꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯂꯨꯅ ꯊꯝꯖꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ
Asumna nongmadi machanupidubu ningjaba mahaki maharaniduna ningthauda machanupidugi lamba chanaba ama thiba darkar oire haina palami. Nupisingsina asigumba hiramsingdadi hena khangjil usilli. Ningthaudu mahakna taribadu thajaramde adubu mahaki piklibi lei apomba gumlaba machanupidu mahaki konungdagi leinamna nathoknaba honaribadu tasengna mapung phana satlaba lei ama oire haina khanglami. Ningthaudu machanupiga kainagani khanlubada khangba ngamlamde. Adubu thuna natraga ikuikuidana mahakbu luhongduna pikhigani haina khanglami. Mathangi numita konungi wa lauthokpasingna leipaktu thungna chattuna ningthau machanupibu ningthauna piba karigumba phibam anikak maipakna tauba ngamba naha amada pigani haina lauthoklami. Senjangi yaina badram ama konungi mapanda thamlami amasung luhongba lakpasingna madu yairaga makhoigi apambasing haigadabani. Mirep mayam ama laklami maraibak inglami adubu maithiduna maral mathum mangduna ikaiba nangna ningba kaina hankirami. Asumna matam yam sangna haukhirami toigumsung ningthau machanupidu phangbada kanamata maipaklamde. Toigumsung ningthau machanupidu phangnaba honabada kanamata maipaklamde. Ningthaudu mahaki nuksijarabi machanupidubu kanamatana puba ngamdre khanbada haraujarami. Adumoinamak luhongba lakpa maithikhrabasing asi masing hengalakpa makhai ningthaugi machanupidugi phajaba ningthibagi mingchattu thapna chatkiduna arapa mafam amada leiba ningthau macha amada yaurami. Ningthau macha aduna ningthau machanupigi paudu tabada nuksirami amasung magi maramda khanba horami. Mama mapagi amata ngairaba macha oibana mahakpu adugumba athapa mapam amada chatpe yaroi haiba mahak khanglami. Nungshiba haibasi mitangi adubu madugi lambi amadi lei hai. Asumna nongma amamba asikpa ahing amada ningthau machadu konungdagi nanthokhlami amasung magi thajaraba sagolduda sanamani mukta matiksa na haptuna mahaki manglangi ningthau machanupigi lamdamduda khongsalami. Arapa khongchatuna yauraduna mahak mithungsang amada leirami. Numit nini mahakna mamit manasingna akoibada koina chattuna yengsilami. Anauba lamgi mawong matausing adu khanglaba tungda ningthau machanupaduna khwaidagi phajaraba phizon setladuna humni suba numitta mahakki thajaraba sagondu tongladuna sana konunggi damak khongsalami. Numit kayani marom yaidraba senjangi yainabadu yaiba taraklabada ningthaudu ngaklami. Konunggi nupa amada anauba luhongnaba lakpa nupadu puraknaba yathang tharaklami. Ngaihakki manungda ningthau macha nupadu mayam mamangda puraklami. Singthaba yaba mawongda changsinduna ningthau macha nupaduna ningthaugi makhongda sana khaw makatladuna ngaknolami. Amasung phajaraba mawongda bebhar tawduna mahakpu ikai khumnaba utlami. Ningthaudu sana amadi ningthau machanupadugi awang bathakki bebhar mawongduda pelami. Ningthauduna hanglami nahakna mafamsida pochai singa sipuduna karigino lakliba pakhang. Iningthau aihak arapa mafamdagi ningthau machanupigi damak haiba lakjaribani. Adongga fibamdu pangthoknaba amasung mahakpu ngamnaba khudongchabadu aingonda pibiyu haina nijari. Ningthauna hairami pakhang ayakpu tasengna nangna pelalle taigumsung ayakna nangonda hairibasini thauna faraba nahakaya ayakki fibam adu mapung phanba ngamdana maithikhrabani amasung konunggi langeida makhoigi lan thum mayam ama thanamlaga ningba kaina hankhrabani. Nahakna adumna khallabadi amuk hanna khanthawana fani. Masi athuba nate matam leiri aduna numit amada amuk lao. Iningthau matam yamna sangna ihak hiramsida khallabani aduna hiramsida ai amuk thengthararoi maram aduna adomna penbirabadi aihak puchanbiduna hairiu phibamdu khanghanbiyu. Pakhangdu mapuk ningleple haiba ningthauduna khanglami amasung hairami. Phibam anidugi manungda ahanbasidi yam chammi adudi luhongba lakpa kangbudugi marakta nupa natraga nupi kanamtada
Makokta pok hauba yaurakpa yade aduga anisuba phibamdudi iningthau phare nang ahanba kisi tawkho aina nangonda lairoideba amadu haidringegi mamangda si hairaduna ningthauna sabadu loisilami amasung konung manungda changkhirami kayada natai zakhidribano ayambana wakat ninglamgani adubu asengba haiba tarabadi matamdudadi hairibasi natai zadaba natte luhongba haibasi maru oidaba thabak natlamde aduga luhongba lakpa kangbu maru oina ningthaugi machanupagi hairibasidi miyam loina chatkadabanina pok hauba mi yaudaba yaroidabani adum oinamak ningthau macasidi thamoi kairamde amasung luhongbagi kangbu amabu puduna laknaba mahakki leibakta hankhirami somdana ningthau machanupasigi mama mapadu macana ikhang khangaudana mangkhibaduda langtaknarambadu tekta kaidana amuk halaklabada yam haraurami luhongba kangbudubu thanaba thoranglami ningthau machanupaduna arapa khudongthiba khongjatugi maramda hairadudha magi mawongdu pangthoknaba naha oiriba mistamak chatnaba khanba ngamlami adumoinamak achauba wafam amadi leirami mahakki mama mapagi luhongbagi kangbu yaudana kamdongna chatkidawribano makhoi animak ahal oire amasung pok hore ningthauduna mahakki machanupaduna karigumba khara mangonda lotle haiba khanglami nongmadi mahakna haisingba amasung athauba lawsingna machanupadubu asengba haidoraknaba thorami mahakki machanupagi khudongthingai oibadu tarabada singlaba ningthauduna irai laina lambi ama khanglami nungsiraba ichanupa ningthaudu yam singi amasung nangonda salak tawnaba soidana honarakani aduna namaga ihakka darka lairakpa matamda nangbu lamjin lamtaknaba amasung pautakpinaba nangga chatpa darkar oi toigumsung aikhoibu kanamatana udanaba mawongda tawgadabani luhongba kangbudugidamak potchai achathak punaba upusing amasung khausing mayam ama sem sarami mayam siga loinana achauba makhalgi upu ani khaksu singlami ningthau amasung maharanidu achauba upusingduda haptuna luhongba chatnaba kangbududa yaurami hairiba kangbusina ningthaugi mapanda kem sarami ningthau machanupaduna konungda makhoi lakpagi pau tharami mathangi numita ningthaudu magi phamnaibasinga loinana ahanba phibamdu mapungphana pangthokle haiba masa khanglabada kemtuda laklami peladuna mahakna ningthau machanupaduda mahakki anisuba phibamdu hairami hayeng numit thoktrigaida aikhoigi misingna nangi kemta luhongba lakpa kangbugi mi khudingmaki toya haibadi kilogram 5 dagi henba sagaga manaba amaga kupna semlaba sabar chapu amaga purakadabani hairiba punama asi numita dringaida loinamak chathokadabani karigumba ngamdrabadi nangi naranathum loina matkani amasung kangbu singsi khongup yaudana tangani aduga ningsingadaba amana sinjak amata hundokpa yade natraga mari amata manghanba yade akanba yathangduda mahakki naha oiriba loinabasing adu lambi amata puthokpa ngamlamde ahing athengbada ningthau machanupaduna mama mapadagi pautaw lawnaba achauba upusingdu hangthuklami mahakki mapana hairami amukta seng saruk khara tamak thongu adumna tawrabadi mayamda yenthokpada kanamtana khajiktagi hena phanglaroi adumna numit chupadu taw amasung isorgi thawjandagi chak loinamak chanarani amasung kanamata manghallaroi aduga chap manana sabatu sutaw mahakki mamana hairami amuktada chafu ama natraga anina yelu adumaina tawrabadi amuktada kanamatana yaw amadagi hena phanglaroi aduga isorna nangbu thawjanbisanu mathangi numita numit hek takhiba matungda ningthaudu mahakki anisuba phibamdu pangthokpa ngamlamaroi amasu mahak maral mathum mayam ama phanglagani haina mabukningda sap yungna khanduna yamna thuna changsilaklami sak maru amata lemlamdaba amasung sabatki chafu loinamak hangduna leirambadu ubada mahak ngaklami aduga tasengna khwaidagi ngakpadi kangbudugi mipum khudingmak loina harauta yamlami
ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯄꯥꯟꯖꯤꯒ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯨꯝꯁꯨꯡ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤ ꯐꯪꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯀꯩꯒꯨꯝꯁꯨꯡ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯍꯧꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯖꯔꯕ ꯕꯦꯕꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯇꯤꯊꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯥꯖꯕꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫